En el rincón más olvidado de una ciudad que alguna vez tuvo nombre, existía una casa abandonada que se sostenía más por costumbre que por estructura. Sus paredes estaban agrietadas, el techo tenía más huecos que tejas, y el jardín había sido reclamado por la maleza hacía años. Nadie se atrevía a entrar, no porque fuera peligrosa, sino porque daba esa sensación rara de estar interrumpiendo algo, como si aún vivieran allí recuerdos que no querían ser molestados. Y, de hecho, vivían dos, el gato y la rata. Ninguno de los dos tenía un nombre verdadero, al menos no uno que recordaran. Se llamaban así porque cuando se conocieron, esas eran las palabras que mejor los describían. Él era flaco, de movimientos ágiles, con una mirada entre desconfiada y curiosa que siempre parecía estar juzgando el mundo desde algún rincón alto. Ella era pequeña, rápida, escurridiza, con unos ojos brillantes que no se perdían detalle y una habilidad innata para meterse donde nadie más podía. Los unía la orfandad, pero también el hambre, el miedo y una terquedad feroz por seguir vivos. Se conocieron una tarde de tormenta, cuando ambos buscaban refugio en la misma casa ruinosa. El gato ya dormía en el altillo, entre trapos y pedazos de cartón. La rata había seguido el olor a pan mojado hasta la cocina, y justo cuando se subía a un mueble roto para alcanzar una migaja, un estornudo del gato la hizo caer de espaldas. Se quedaron mirando. Silencio. Desconfianza. Luego, él dijo, «No hagas ruido», y ella respondió, «No me digas qué hacer». Esa fue su primera conversación. No fue amistosa, pero tampoco enemiga. Al día siguiente compartieron la migaja. Al tercero, compartieron silencio. Al cuarto, ya se esperaban el uno al otro para comer juntos. Para cuando llegó el invierno, dormían pegados para no congelarse. Con el tiempo, aprendieron a sobrevivir como una sola criatura de dos cabezas. El gato era diestro en moverse entre las sombras. Sabía que tiendas dejaban las obras más generosas, que callejón tenía un viejo que siempre tiraba arroz con algo. La rata tenía olfato para el peligro. Notaba cuando algo no encajaba, cuando los sonidos del barrio cambiaban o los humanos andaban más agitados de lo normal. Si uno se metía en líos, el otro lo sacaba. Si uno se enfermaba, el otro buscaba remedios entre hierbas y cuentos. Eran hermanos, aunque no compartieran sangre. Eran familia, aunque no tuvieran apellidos. No tenían recuerdos antes de conocerse. A veces se preguntaban si alguna vez habían tenido padres. Inventaban historias, jugaban a recordar cosas que nunca ocurrieron. El gato decía que su madre había sido una gata blanca que caminaba entre las estrellas, y que una noche, al bajar a la tierra, lo había dejado en una caja de cartón frente a un cine cerrado. La rata afirmaba que había nacido en una biblioteca abandonada, criada entre libros polvorientos por una señora que solo hablaba en poesía. Se reían de esas historias, aunque en el fondo les gustaba imaginar que venían de algo mágico, porque entonces su existencia tenía un brillo especial. Los años pasaban, y aunque seguían siendo niños a los ojos de los demás, dentro de ellos se formaba una especie de sabiduría rara. Sabían cosas que los adultos habían olvidado. Sabían, por ejemplo, cómo leer el cielo sin mirar un reloj, cómo escuchar los pasos de una tormenta antes de que se asome, cómo distinguir entre un perro que ladra por hambre y uno que ladra por miedo. Pero también sabían cosas más difíciles. Sabían lo que era la soledad, el abandono, la promesa silenciosa de cuidar al otro sin pedir nada a cambio. Una vez, un trabajador social los encontró. Intentó llevarlos a un hogar, a un lugar con camas, sopa caliente y otras voces. Pero el gato no podía estar enjaulado, y la rata no podía dormir sin el crujido del techo viejo sobre su cabeza. Se escaparon esa misma noche. Volvieron a la casa, su casa, aunque las paredes se caían a pedazos y las ventanas lloraban con la lluvia. Ellos decían que la casa los quería, que respiraba con ellos, que se había vuelto una tercera alma en esa pequeña familia hecha de nada. Un invierno distinto llegó, más cruel que los demás. El gato enfermó. Al principio solo tenía tos, luego empezó a temblar incluso bajo el sol. La rata no supo qué hacer. Vendió lo poco que tenían, intercambió historias por comida, buscó ayuda entre los mendigos sabios de la ciudad, esos que decían saber curar con hojas y humo. Cada noche lo arropaba, le hablaba, le cantaba con su vocecita áspera y dulce. Y el gato, que sentía el hielo en los huesos y la niebla en la mente, se aferraba a su voz como si fuera un hilo que lo mantenía en este mundo. No supieron si fue el calor de su cuidado o la terquedad del alma, pero el gato se curó. Volvió lento, más flaco que antes, con la mirada un poco más cansada, pero vivo. Y la rata no lloró, porque nunca lloraba,
Pero esa noche durmió abrazada a él como si fuera un peluche viejo que no quería soltar. La casa no resistió mucho más. Una mañana, aparecieron máquinas y hombres con cascos. Dijeron que era peligrosa, que debían derribarla. Ellos no protestaron. Se fueron antes de que llegaran, sin dejar rastro. Algunos dicen que los vieron en el parque, viviendo dentro del tronco hueco de un árbol enorme. Otros aseguran que viajaron al norte, donde hay casas deshabitadas y gente que olvida cosas importantes. Pero la mayoría cree que se volvieron leyenda. Hoy, en ese mismo lugar donde estaba la casa, hay un parque con flores nuevas y bancos de madera. En uno de ellos, casi escondido bajo el barniz, alguien grabó con una navaja dos nombres, Gato y Rata. Nadie sabe quién lo hizo. Algunos niños aseguran que, si te sientas allí en silencio, a veces se escucha una risa lejana, como si dos fantasmas estuvieran contando historias bajo las estrellas. Y quizás lo estén. Porque hay lazos que ni el tiempo, ni la ciudad, ni el olvido pueden romper.